Ile suafa manumalo Yesu Keriso e toe whaatalofa tuai le nei tai au fau. Le lofa maleanga le leo le tua leo mawhai o na tātou toi mafuta ai. Le fo ua mai atu nisa o na le tua sa longu puia li fo ile finangalo ma le loto le nei tai au e ala ilana upu. Le fo ua to so atu le polo kalame ma te whaatalofa atu ma le sunga le whenga nei. Ia Paulo ele ngata fo lea i o lo nei tangata whaatalofa tuai le suafa manumalo Yesu Keriso. Ia malo Samoa se o lava tu asina sina so tanto tu no mai se la fa inga luenga tofia le tua ya anga le leile tua fatasi mele tua le tanto por kalambe fatalo fat fo le faton le paia maleala ata longo le Facebook male YouTube pa anga wo mai masani fa felo ya tu mafatal fatu le nita ya fo le tua ya mafuta mele nga paia ya la na upu fa sol fiau wa mai ne tua le nei tai au ya ulu mata fo lau le upo le tua le nei tai au fo ono Yesu amen amen haleluya si tanto talo e o lo mato tamale o le mano malava manto ya ile nei aso ile ta pena ino fionga ile aya se to mai ma se vave ya mato ma faio na mato fato no uma vai ina la fionga Fana nawa o matou loto ma whaatonga atu I la wafio na te mawhaia o le ona le ngaluenga o le na te mawhaia o na whaa taunu uina fuafuanga o malava te talo I lo mana I le nei aso whaonga ina lo mawhatau waa malawa ona whetalai o ele nei tae au whapenana e whawheloa e se mana onga I so se vaenga o le nei lalolangi o mau mai nei tae au I pokalame tonu maota malawa talo I eilo wanga le lei. Tiu te mawhai wai lungo a penga ta whailangi I lato e mai mua mata mai. Tonu le li e lungo le YouTube channel e maise le Facebook live wha maruia maanga le lei atu na yo mato paanga. Le tapu a inga maua na itua asi na sina maota malawa o e eilo wanga le lei malau wha manianga. Talo sia tiu te mawhai wa mato te talo ia e whaatau nu. Mato ia ile nei aso le fola ina la wafionga nganga pa ia fetalai fa oloa fa ngana fa penana fa tau nu e la ufio fa sa oloto se tasi le ie ale la upu e le o I mato se le ie e le o I mato a ola wafio le fa moenga lo mato pa manuia le o nanga nei taia ma se le sunga fa tonu male fa tua mano fa yalu fa pe fo le lang sunga toina male au fa inga venga ma tu talo ia lo wanga le nei taia ma ne pokalame tu maule vi inga la o fio o pe ma tole malosi male ola a wala o fi au mala nga venga fa manuia mai la o fio ala sua fa Yesu amen amen ia ia la tu nei taia na tu lewa fa felo le sunga fenga ma tatou toi mafuta I le nei tae au ia awalawa tatou pokalame pa penana tutu ina atu I le asfole teitasi o le lona iwa lea o le tatou pokalame o le leo o le FAAOLATAGA ma tou te momoli atu ai le nei tae au nei na tae au ma te fia talanoa I atu oe I le tusinga Ionae I le autu me o Yesu o le areto moni mai le langi o le mataupu le Ionae ro fa penana tatu talanoa I le tapu ono fe pe fastfood o le tele lava ma le fa manga Yesu e vinga I le fa matalanga o le areto ma le toto o lo talanoa e vinga I le fa mala inga langa o le tele mataupu nei o lo fete na I ma le au failotu tutono I utaia o lo fa penana tele le fe se fe lava isa inga o lo fa manatu malangona le au failotu ile ia le lato le tatonunga ma le te ena pea o le mau ma le FAAOLATAGA ai mai se le tau tala Yesu le wingo le areto amen le wingo le areto na fa matala na o atala no Yesu le wingo le areto le ile taimi o mose na ua whapenana ai le manai mai le langi ma ai fo le na areto fa mai tala Yesu o le areto nga ai e tau tamaa na whioti. O le areto lea o le tala noa I a teia o lo whamatalai o le tau whamatala le winga o le FAAOLATAGA. I le talia ino o Yesu e whai mali ma whaola
ona o le mafaufau faletino o le mafaufau faletagata o le manatu lea faalelalolagi o manatu foʻi o tagata e lē aiso latou tutu atu le loloto le tufaleagaga o le ale uiga o saunoga o suga le o po uiga o saunoga e la le taeau nei le la faitau atu suga le fegaiga le mataupuga e ono lona faipoe fasefulu seʻi faa ngata mai ngā le whaipunga e ono suma le ono. Amen. Ia whamanuia mai le tua le whaitawina na whiong ia ni tae au, le whaiupe fast fulu, o le nei fo'i le whina ngalo o le ua wina mai au. Ia maua le ola e whamawau o i lanto uma o e vaai i le atali, ma whatu tua ia te ia, o te toe whatu ina fo'i i lanto i le aso le ngata anga. Ona mui ai lea o iante o i utaia ua fetana i atu ia o au le areto ua luifo mai le langi ua whapeane fo i lantou e le o Iesu ea le nei o le atali o Iosefa ua tātou i lolo na tamā ma lona tina o le nei fo i pe whapethea o na whai mai o ia ua luifo mai le langi o na tali atu lo Iesu ia te i lantou aua tau te mui e le mawhai e se tasi o na sau i ate au. Pe a le tō sina mai e le tamā ua awina mai au. O te toe whaatuina fo'i o ia i le aso le ngata anga. Ua tūsia i le au profeta e a o awina i lanto uma lava e le atua o le nei o i lanto uma o e whaalongo i le tamā o e a o awina fo'i e o mai i lanto i ate au. A o le ua a le ona ua vaai se tasi i le tamā na o ia male tama ua vaai atu lava ia i le tama e moni o te whai atu i anti o tō o le whatuatua mai i anti ua i anti ia le ola e whaavavau o au o le areto o le ola na ai e o tō tama le manai i le vau a ua oti i la tō o le nei o le areto ua ruifo mai le langi ai se ai ona le oti lea o ia. O au le areto o le ola na ruifo mai le langi. Pe ai se tasi le nei areto ona ola ai lea o ia e whaavavau. O le areto foi o te avantu o lo tino lea o te avantu mo ola o le narolangi. Ona fina wai ai lea o i utaia ua whapeani. E mawhai whapewhea ele ni tangata o na au mai o lona tino i a tātou te ai ai. O na whetala i atu leo i Iesu i ante i lantou e moni, o te whai atu i ante o tō. A whai tau te le a ai i le tino o le atali o le tangata. E le inu fo i lona toto, ua le i to tonu i ante o tō le ola. O le ai i lo tino ma inu i lo toto ua i ante ia le ola e whaavamau. O te toe whaatuina fo i o ia i le aso le ngatanga. A wā o lo tino o le mea e ai moni lea. O lo toto fo i o le mea inu moni lea. O le ai i lo tino ma inu i lo toto e tu mau o ia i ante au o au fo i ante ia. E whaapei ono soifua o le tama ua na awina mai au. O lo ola fo i au i le tama. E whapea fo i o le ai i ante au, e ola lea i ante au. O le nei o le areto ua ruifo mai le langi, e le pei o tau tamā, na ai le manai a ua oti i lantou, o le ai i le nei areto, e ola ia e whaavavau lava. O le mea ia na whetala i ai Iesu, i nā o ia i le suunako, i tapa ngā omi. Kamarenga. Amen. Ia, vi ele atua pe ona e whaalongo mai sa mo nei tae au i le tau wha matatalaina o le whaitawina o le whionga le tu. Mai matau pua atoa nei, whai bomo se o le whai pasumo lima, o loo wha pēnā o na tara noa i le whawhangaina i Iesu o le moto tangata lima afe lantou a mesele taulia tamaiti. Whai pasumo le ono se whaangata i ngā le e on fai punga e lua suma tasi o lo tala noa e na ua tu ua le mafutanga le asa vali Iesu lunga le vai sa walo i ngā le fai punga e lua suma lua e a se whaangata i le whaasafu i le tolu suma walo lo wha o inala o lo tala noa Iesu e wha amalamlama le ala e se o e le whaasafu le tau le fitu suma tasi le tatu te tala noa le tai au nei
O lo tala no Yesu matau whaamalamlama, matau momoli, matau tala le winga o le whiau le winga o i o le areto. Amen. I le whaipule e fasfulina matai whaitau le sunga whaenga, se whaalatu lalo le whaipule le masumale, inga le whaipunga le masumale, le ngatai ni. O lo tala noa i le whaitau pole, o lo tala noa i le whaamalomanga, whamele whaipunga e fasfulu. O le nei fo i le finangalo le na wina mai au. Ia maua le ola e whaavau e la tau umoewa ai le atali, ma whātua tua ia te ia, o te toi whātua ina fo i la tau le aso na tanga. O le amatanga le o le tau tala ina Yesu le winga o le whaolotanga. Ma le whi au tau moli tangata i utai ai le taimi ina wa. Ma tua ai le whaipunga sumo le ono se i le rufu tasi. Lufurua se whaangata i tosu mai walu. Whetuleni mai tangata. Wo mai tangata fia sa ili whamai. O atu le mele ai, o atu le mele ai. O ai nau whapena no tu kapunaomi. I te peria malantu ti tilo o le moa i Yesu ma leo. So whamai tala Yesu o tau whetuleni mai. Ono to te fia wa ai wa venga. Amen. O tau whapena nau mai to te fia mata. Ai le o le mea ngā le mana o Yesu. Amen. O le nau no ta inga o le loto ma le whaaola ma le fina ngalo tu pito sa mana o Yesu e fulfula. O loo whapena na tala noa i le whaipule fasfulu. I le whai upo e tolu vanu ma tolu iwa whamore pas i le mta uponga. Ngai e ngā whamai o le fina ngalo leo lo tama na tamo whaile Yesu e momoli le whiau lea. Ina ia malama i utaia. Ma tangata sa iei ina ua whetuleni mai mana o fia whaalongolongo, fia waai wa venga. Wa le vesili e mawhaina e whailoa mai a te mātou, se mea mātou te ngā ruen ngā runga lea tua, e mawhai whaina e whailoa mai a te mātou, po o hai ea oi, le ala e, po le ale winga o le ngā ruenga lea tua, o le ale winga o le mele la whai, o le ale winga o le olau ngā, o le whiau le te tau mwhai mei, wa le tele ngā whesilia le motu tangata ina wātu, le ala na matau mwhairoi Yesu, se i tau tala, ia loto tangata nei ma whaamala nama le wingo le whiau o le whaolatanga. I le tolu wanu o le tolu iwa. Tolu wanu. Awa o te le ia luifo mai le langi e whai lo lava loto. A o le finangalo o le ua awina mai au. O le nei fo i le finangalo ne tama o le ua awina mai au. Ia le mau lava se tasi ua ia fo ina mai ia te au. Saure mai fasfulu. Toi whaatuina o ia i le aso na ngataanga. Le fasfulu o le nei fo i le finangalo o le ua awina mai au. Ia maua le ola e whaavavau i la to uma o e wa ai i le atalii. Ma whaatuatua ia te ia o te toi whaatuina fo i la to le aso na ngataanga. O ira le ke le inga mui ma telefitenga inga mantua na vesili la to. Amen. Fia lopo le ale wingo le whiau lea, fia lofo e la to, fia ngā rurui, fia mau e la to, se wha mauninga le ngā o le olanga au auna i le atua, ma le malo le atua, ma le au aunanga lea. Ai maise o le la to, fia mau fo yo se maro maanga i winga le whaolatanga. Le ala na tau wha matali Yesu leena e whalonglongo le tai au nei, i le wha matalanga po le tali a le ri whaola. O le mea lava le na uina mai ia. Me mua ia aua nei whano se tasi. Ia whapena na ola tangata ia whaatua ia te ia na te toi whaatuina i lantou i le aso ngataanga. Pea uma leo langa nei. Ina ia lantou loa e le ai se toi tūlu mātu pe tua mai pe a le iai Yesu. Pe a le iai Yesu. Le ala e o le fase fulu la. Wa amatalunga fete e ngai ai loa i loto le au taia nei. Ma le au fai lotu nei. Ma tangata ia whape a. Le ina pe wa ese le tala inga lo sawa. Le wa ese le lang le menga tala inga. Lango le upunga inga le whape un fast fufa mo le pasta. O le nei fo i le finangalo o le ua awina mai au. Ia maua le ola e whavavau e ngātou uma o e wa ai i le atali. Ma whaatuatua ia te ia o te toe whaatuina fo i ngātou le aso le ngataanga. Ka ngole kua i lalo whatas. Ona mui ai lea ia te ia o i utaia. A wā ua whetala ia tu ia. O a o le a reto ua nuifo mai le langi. Ma tuanu ngā tunga i ngā whaipoe. Nga inga le mataupunga le i whaipuanga le na tātou whaita o lunga tūla i le whaipue. Le ai, e lufu lua se i whaangata le tolu wanu. Ngai whaamatala i Yesu o i o le areto na rifo me le langa.
O le ai lena whaalonga i ne whaitaunga lenga whaitau ai i le whaipunga e fast food mo tupua. Da e whaamatalanga winga i le upu na whai i le whaipuna e fast food ma le e lima suma wha e lima suma wha. O le ai i lo tino. O le ai i lo tino mainu i lo toto. Ua ia te ia le ola e whaavavau. O te toe whaatuina fo'i o ia i le aso na ngataanga. O ingala, le iei le whete inga, ma le ai o se malama maanga. Ma le winga ua ranga le whanawilave, o la tau lenga whasili. Ia sua e whawheo na mātou maua le mele te whai mai, whawheo na mātou loa, whawheo na mātou ngā lulue. Amen. O le mela lenga tau mwhaile ri e tau whaamalama le tū tangata o le ali, ina ia whawhengo whio no la tau talia, au a vema mea, wa le mawhai e la tau na talia langa lai ti tilo whaatangata. Ai na tala noia su le isi tū lea, ia mawhai o na maua so la tau malama maanga, ina ia mawhai o na o lo la tau tilo i le mele, le winga o le whaaolataga, male maliu malona toe tū, le nganga lenga toe awe le tala noia su, awe le taimi na usau malanga mai oi e kupito. Lena ai ele nuu le manai, ai whioti, lea whamai tala. O le manai lenga ai e tau tamana, whioti ei. Ai sea, ona o le tū, o le tino le tala no ai. Amen. O le tangata lea, na nau ia sua mana oi e loa la tau, le tū whalenganga. E o ia, ele o ming le tala no le, i le tino. Malona toto, o le tala no le tū whalenganga. Lea wa vela le tala noa tu Yesu le tūlea, ma meo whete e ngai ei. Leile ma whaulanga ngaila i ngā le tatou mta upu whaipunga, i le whaipunga e whasuma tasi, whasuma lua, whasuma toru. Tasi whalua. Ona mui ai leo ia te ia o iutaia, a ua whetala i antu ia, o au le areto, ua rifo mai le langi whalua. Ua whapeane fo i nātou, e leo Yesu e ale nei o le atari o Iosefa. Ua tātou i lolo na tamama lona tina o le nei fo i, pe whape fea o na whai mai o ia, ua owa wifo mai le langi, whātolu, o na tali atu leo Yesu i ante i nātou, aua tau te mui. E le mawhai e se tasi o na sau i ante au, pe ale tō sina mai e le tama, ua awina mai au. O te toe whaatuina fo i o ia, i le aso na ngataanga. O le maangai ala le mele tala noa i le taiaone nei. O le toe whawhangu le nā i le tala le leia ke riso. Amen. Ma le toe whangu lea e winga i le whaolataga. Langa o le winga le pu e mai au taia, ma le au Israelu le taimi lea, i winga i whaamatalanga le tala no Yesu. O le tala noa i le tino, oi, mawhainga kulo. Oi, mawhainga. Papenga uma le tala niko kemu. Niko kemu le ngalu le poa. Na halu fe mai kala Yesu e awana e toi whanau fo wina. A fe mai e whawhiwhenga o koe sao e do fe mawa tina. I le tū whale tino, i le mawhainga malam nama. Nanga le tala tu sa Roman tapo e valu. Su lima su ono fe mai le mal e fe te e ngai a mea uma nei, e le iloa, e le malam e fe e te e atu le tino, i le nganga te le nganga le tino. E le kai malam mama le kingo e mea whale nganga. O le ala tala no Yesu i le whaolataga. O le talia ina le tangata o le whaolataga. I le whaipunga e fastfood, o i lato uma o e whatuatua ia ke wiso, o le toe tū mai i le oti, whare tino i le ola e whaavau. Ma whaatasi atu ma le atua pe ato e fio mai ke wiso. I le mtaapunga su lima tu mo moko netu mtaapu su niwe po ni malua. O le tesano ni le tala no i le toe tū, o le winga le na e tala no ia su nga o te toe whaatu wina. Pe a o le aso na. Amen. Ia le li. Mana ia le amatanga le polo kalame. O le tāua le o le ola au no le tangata ma wa avea ia o ia wataria ina Yesu e avea mari ma whaola. Le ona tātou whaitau le tusi. Whai mai o le ai le tino mainu ilona toto. E whaola ina lea. E o lamba i le whaavavau. E le o Yesu. E tolo la e toe e o yaso ngatanga e toe fatu la i mai oi pela le la ona fisilingia la wali ia utaia ia ma fisilingia o la tala no la to le tala no fa le tino o la va ai fa le tino o la ma fa feta le nga Yesu o le ai lo tino mai no to la fa pela ku fa fena au mai fa o le fina ngalo Yesu o le nau no tainga
o le na te taliaina o ia. Whamai pei o le manai pei a fo le tala no ia mosi. Pei ana ai le manai i uta le vau. Na o ti la tō. A o le whamai o le manai a wifo ma le langi. O le alo le o le atua. O le la e wataliaina Yesu a vea mari ma whaola. E toi whaatuina mai o ia ro le whaavava. Koe maua mui. Koe maua le manuia. Ile whaipunga whasu tasi whanau te renga. Whai mai le whamatanga whaipunga le whatasi mai. Ina ua whapea mai Ionae. I utaia. O lo whaasino antu le au. Ile au taitai le wangaia kai o lo. Ai leo tangata utai unga. O lo whaasino i le whamatalanga te te ea Yesu. Ai leo tangata utai ato. O le au wangaia o taitai o lotu le taimi na. Amen. Hai whatau ei whapea na foi. I le whaamatalanga. O nisi o tangata sa mui ile le malilie ono sa le mawhai ona la tautalia ina le whetalenga a Yesu. E le mawhai ono le mawhai le na la ngai mawhau whaletino. E le mawhai no mawhau whaleanganga ona la tau manamnamna la ia. Whamele whamtalanga mai a Yesu e winga i le atua na la tau ilo lava. Ma la tau whaamatala mai Yesu ilo nei tūtino tangata. Whamele o Yesu o le afo. Whamai o Yesu o le kali o Yosef o le kāmuka. O mea mo kāmuka nei na saweta mai o le sa mua sa musu e tari tonu o Yesu o le alo o le atua ma sa le mawhai o na la tau tali aina lana whi au. E to telefo tangata ua la tau te ena o le alo o le atua. Sa la tau le sustai ma le mawhai o na la tau tali aina le whi au. E o lava i le ave wheau ua la tau le talitonu matalia. Te ena i o la tau roto, langa i mawhau whaletino. E whaletangata. E whaletangaka la lo mawhau. E whaingakanga e loa le wheau le tala le lei. E whaingata foina e loa. E koe malamlama i fo. Ua o le malama. Ua kapungi. Amen. Mai tala e tau popo, te popoto e tau pouia, e tori mai, ia wale ngā wa tuai. Le whale he tino i, o le tala noi e su le tu whale nganga, ai lau mai lau wale, i le tu whale tino. Le whale mai, o se o kahaka le o le kali o ka muka, nei nga whai po e whakoru. Ona tale tole e su e te ila te whape atu, a wato te mui. E le mawhai se tasi ona sau ia te au pe ale to sina mai le tamā wa wina mai a o te toi wha tu wina fo i ole maangaia lea ole wha moe ma le winga ole whi au ole tala le leo ole wha ole tanga ina ia i loa e tangata langa e tala no antu e su le tu lea e tala no mai tangata le tu wha le tino la la whaingatama whetei na e fo leo ole whi au lea leanga le o mawhai o na whaaleanganga loto tangata. I le nāwai tau ma le nāwai taimi. Amen. Ai ui lawa i le mea na fia le ele fina no inga lea. Ma le wha moe lawa le whi au. Ina ia toe whaatu lai mai. Ai toe whaatu lai mai ia. Ia whaatau nuu le polo misi ma le fuafolanga le atua i lon tama. E toe whaatu ina mai la tau le aso ngataanga. Amen. Lea lawa e whaapelana whaamanatu. Ai le tala noia su afe mai. Pai o ko o kanga o le kani o ka buka. Na le mafu anga le tala la le me wale toi mui. O le mui nga le mafu anga langa le o talia le tino le anga le tala noa. Amen. E le mafai lava o na tatou loa me fa le anga pe a fa le tino lo tatou mafofau. Amen. Po le ale ma nei o me tatou te fai a fa le tino lo ka ko mafofau e le aya se me fa le anga o fitonu. Amen. Ai fetulengi mai ma ai va venga lenga sa o tala Yesu na fai. O to mai sa ili a o to mai ono va venga. Ai to tele o loa le winga o le fa moe ma le mena a wina mai ngai wanga fesili. E ma faina e fai lo mai a te mato se fai longa. Po le a le winga o le ngalwenga le atua ya te mato. Amen. Le langa linga kala ngoi Yesu fai punga e kolsu var kolsu viva ma le fasa fo. E fa matala le la fa matala atu. Ai mui lo. Amen. Ai mui lo. Mafu anga sea. E le mawhaina nofo me whaleanganga I tono tangata ai tumu whaletino le mawhawhau. Amen. E le mawhaina sao te tono lo loto. Pea e le whaanganga ina lo tangata.
ina ia whaatumuina oe i le tū whaleanganga ona e whai ngofena e talia la ia o le upu a le atua i mō le whaolataga lou talia ina ma le whai o lau whiwhiringa pe a whai e le ma whai wa so se kaimia o le langona lava le na tupu ia utega o le ari ali ma le taimi na ta atele le taimi ni apa o le si upu le tāua le upu le i o le upu le ngataanga ai te ua ku fesili nisi tangata whapea le alu wingo le upu le o le ngataanga ia o kua kele lama o tātou malama le upu le ngataanga je me whaamuta mai se mea se whaumai loa so la a umale tangata o lai watari eina Yesu ave marim whaola o ka se ba ngai ya kele pati e vi ia ile tua ai umala le ka ngaka lai tua ma Yesu ke bisu ia o le ale ungol ngaka sa o kala fasi sile mari fa no fasi sile ele mawa la no la mawa ai te lo o sa mo le nei te le ia lo wa no pe fa o la lo tanga te mo le tua o lo talia ina o le upu ma lo whaanga ina o le upu o lo tau mo le mori e ona le atua lo auto wa mai lunga o tātou pokalame le aso mo le aso o le winga le FAAO le alofa tu noa le ri vai o ele mena tupu ai whaita ua le tala antoa le taupu nei o le maa nei ia le ngata o le whawhanga inga o le lima o tangata ia na ai i vāvenga ia o tangata fui e na o sua ia sui na ua malama e le tae au fiua sui o i vaa whai mai ua mako aku le mea le aile ua o suru sa ili e ino wala tau mo whai mai Yesu se kele le muti leko ki sa ili mai ala uwe sili e mawhai ana e whai loa mai a te imatu se vaenga e mawhai o na mātou loa le ngā luenga e whawhea o na whai le ngā luenga le atua e mawhai na e whai loa mai se whai longa vai le mea i loa ai e le i tū whale anganga la ena wa ai le matautia anga wa u lea pasta anga wa u lea palasi o kukuri vai ka kangi lo ka mui e le ea sotis mea aisea a wanoa le au mo ai onga i utaia na lātou whaatau ngā ina pe ngā lātou te ena le a wanoa ai na tama faia le FAAO le tala le i le tae au le nei a o tala Yesu le winga o ia o le areto le ola o ina lea le si le mafuanga e tutusa le lea malfafitauri le tuputemi nei o le tala a Yesu o ia o le sao le ola whavau e ke wheke nga ia whawhenga whai mai sao le ola whavau o le vanga makololoku o le ko e sau ngea ko e fanga wa ngafi ai fai mai au fa makalanga mau mori mau fe me ala la ye au mori mau ma ko le pa penga uma tali tangata ni na fai ai se la ngai ma fo fa le tino e tumu le loto i mea le tino ele o mawhai ona o le mawhai na ola ina le nganga se mea fa le nganga i te tolu la ngai fa le tino le mawhau o e whaina fuar fa le tino ma le tali na tali me o nisi o tangata sa mui ile le malilie ona sa le mawhai ona la tu tali ina le whetalenga Yesu e winga i le atua na la tu i loa lava o ia o se ka muka wawai e kilo e whapenga umani mele tupu temi nei kama se e no nga le lenga nga lo sa fai me Yesu e la ngona faltanga o la ngonga le tupu temi nei yo kele lo pu femenga we se kama la u va ai e kilo la ona le va ai tangata e va ai e fa tangata le tino a le tape nanga ta to so tangata fa la nganga la va ai e whale anganga na me whai na te talia ma le loto wha maulano. Le wingo le FAAO tau mo le mori o le tala le whaatanga le anganga o le ri. Na te au mai e tonu ia te oe le file mu. E whai ai whai le mu waino whai unga matala tala le mu lo loto. Ina ia e loa. Ina ia wha matala tili. Alleluia. Whai mei sa musu matali tonu. O Yesu o le alo o le tua. Masale mafai ai ona na tou talia ina sa vai ai ka ko ile fesilia la woli ia ma e o mai ai le vai tau ma so ifuanga le nei foi lele o se mea foi lele o lo le tatala ino lo loto ia Yesu le tu ai tango la fa tanga lo loto ai fio mai Yesu e vange lo loto tano e vange lo loto ai o ani ni mea ni ponga ma ni mea fo ia lai wa tango mi ai tanto ma tango mi ai oi tango lai fa tana Yesu ya via mali i ma faola o ia le a reto le ola
na le family tana tu spa ia o le ai I lona tino o le areto lea o le inu I lona toto o le tangata fou lea o sewa ia ke wiso o le tangata fou lea o mai la le vala au ne tu so ele ai ma se fai long fesili ele ai ma se fai long fesili tatu te o ma le fifia ma maulo tatu pale le ola pe a fai tatu te tu mau e a vea Yesu a vea mari ma fa ola pe ona tau bomboli mai le tai o le aso ni pe ia fesili la woli ia fesili Yesu e me yo ai oi o ka muka o le tali o ai fa fena e fai mai fa ali mai fa ilo mai se nga wenga me ia le fai la woli ia au kai ia ma tanga ta ia pe la le na tau amatu se fa malama le wingo le fio mai o Yesu o io le faula e le isau e fa sala la lang ai na sau o io le faula le la lang ina ia maua tanga ta uma il fai punga e fa ma fa li ma fa mo fa ele ma fai e se tasi on sau ia te au pe ale to sina mai ele tama ua wina mai o te toe fa tu ina fo yo ia ile aso nga tanga ua tu sia ile au profeta e o ina o ila to uma lava ele tua o le nei o ila to uma o e fa longo ile tama o e o ina fo e o mai ila to ia tia o le atua ai le o le tangata o le atua ai le o le tangata o lo ia faatino ina le vaenga sili ona taua mo le FAAOLATAGA pe a filifili se tasi e talitonu ia Yesu ke wiso o ia o le faaola e na te faia ona o le musumusunga o le anganga pa ia o le atua o lona anganga foi e musumusu nei tatou ona ia filifili e talitonu pe a le ai e le ai se tase mafai ona talitonu ia Yesu e au noa malisosoani a le atua o le whaamakalanga la le melea. Menga fe metale Yesu, ele ise se vanga wa tosina melon tama. Le la fa metala fa la utele I fa punga fa suma fa. O le atua nga te nga yo ile mena. Amen. Fa mai e tanga ta uma tosina mai ile atali o le atua e ona le ngalunga na. Ile mana o lona nganga le le la ngalue le nganga le atua le sile mea wa ika se ele wali e feka se malo lato ma fofa o Yesu o nga me nei ai le lo o le pokalame nge pokalame lo matama le atua na ia fa tau no ina ia I lo le lo langi I le taimi ma le vai tau le FAAOLATAGA ma le alofa tele le tele no ai ma le fa manga o le atua e le o le tangata o ia fa atino ina le vaenga sili ona taua mole FAAOLATAGA lua pe a e filifilia se tasi e talitonu ia Yesu ke wiso o ia faola e na te faia ona musumusunga e le nganga pa ia o le atua o lona nganga foi e musumusuina I tatou ona filifili lea e talitonu pe e le ai se tasi mafai ona talitonu ia Yesu e au noa ma le fisosoani mai o le nganga o le atua longa vinga ia e mauti no sa mo le tai au le nei ile fa atulanga pe on tala no fe punga fa suma fa lungu le nga fa tara Yesu nga mai ele ma fa se tasi ona sa ia te pe ale to sina mai ia e no ai o le nga luenga le nga ngole tu o le fa le nga luenga e au mai tangata ai tai fu le sia amen so ni o ia fa mai fo kwa e fo nge fo kwa e ona mai nge so fa mai fa o le nga luenga le nga ngole pe ona tato ma futa ile taimi ne na te au mai ma to sina ma fa pena ona tu mai tanga te tomu inga ia fau mo fo so ni tato nga luenga amen ia le ole ngau ta inga le ole fe au ta au le aso ne ya pe ona ole sau Yesu ke visto ina ia sau ole fina ngalo ma le polo kalambe le nganga pa ia o tama na te sau wa ye fata nu ele sau la Yesu ona ia a ole fina ngalo ma le polo kalambe ne tua e sau e fata nu le fe au wa vala mina i tatu il fai pula fa sumo di mo fa what tu sia ile au profeta e au ina ina to lava ele tua o le nei o ina to o e fa longo ile tama
o e au ina foi e o mai ina to ia tia amen fa mer fa mtalanga mer fa lo telenga men no fa mai ile fengen tuai ile malo fa mesia o lo tala no polo o ai i tangata uma ele atua ngai ngale tu se isa lo mta pelima fa fa pesuma to e lima fa pesu ma fa ma le mia mta o to tasi fa to tasi ma to fa e o ina lua sa ia fa ma fa na ina le taua o le na o le fa longo ai ai taua o ina ai tātou ele atua e ala i le tuspaia o mea tātou te awhia ai i le soifuanga le nei ma le mafutanga ma so tanga le lei ma isi kerisiano o longo winga e taua le mea nei o le o onga le mea le tale no e fai punga fasu malima ua pena fai mai fai pu fasu ua tu sia i le e o ina e taua tele o le taua i le whenga tuaia i malo wha mesia po le tala no wha mesia i le mesia o lo tala no o le o ina mai ma le wha malama ina mai o se mea ia au ngā i le tangata ia i loa i le tangata ia o le tangata ia malama le tangata i le mea kaunga whai i le tūlanga pia nei po o le talia ea o ngā le atua pelea o le mea kaunga ia ia ke whaalongo e le teimi nei le kele o onga wa e whaalongo wa o whaalongo sau lungo le o onga sau whaalingo o le komai o le tangata wa o ai kangaka wa whapenana o le tala le tau tala no ai wa whapenana sau ai lungo o le ava no wa mai ai lunga a wa mai ai fo ma me i le tala whea ngai a whaina tupu i lewa i tau e tupu fo i tātou wai taimi. Amen. O le kā ua la ia tātou o le o ina malo whai tau le upo le atua o i ngā e maua i le tātou manuma. Pe ona whaamatana mai sa ia whaamafan whanaina tā ua o le na o le whaalongo ai ao ngā kelere mengi o le o ina. Au ngā kere tātou te i le atua e ala i le tuspa ia o mea tātou te awhia ai i soifuanga nei ma le mahtanga ma so se tanga le lei Maisi Kristiano. Amen. E tā uara le au ina e matala i tātou e awangi e whaia awangi kakukali. Wa le mere ke vai runga Facebook o le ilonga se me o angai ka o ka kirkilo ku runga. I whainga ka sa moa le o ngala ku whanga wa o me valea. Amen. O me matanga. O lai fosi ngata me tite nga me valea ma me matanga e tau tala mai ai. Le tala no le whionga le atua, o le au ngā tele le au o mawhai tau tus pa ia ma o tātou tus pa ia. E te tau tala mai ei mea le lei, e a tia e ai e whaalongolongo, e matango fie mea e whape na a o le mero ka whaalongo ye. Ia o sau a le ngā ka wo o ka kufanga pe, rima ka usanga e runga. O le kamiki ma ia e tolo pulo stasi o tali e lo whaia mai le meo le moni puk fasile sau le kio. Na e sau wailanga whaamalosi whape nana whaamanuia le atua te oe le atali i launga luenga le lei. A whaia oe whaate tainga mo whanau. E se le manei o le tangata le lei le whaawainga. E oha o le lei e tala noa mai foi. E tala noa mai le tamai titi longa lai titi. Whera i loa, whefu mai mele whemei se longa ma kofka. A waila le aonga leka matiki. O meo laiki. O meo leka matiki. E matua foi a matua mawa. Matua foi mkua i. O le kā ua peo tala no tus pa ia. O le winga ngā le whaotanga ke wiso. E ao na tātou wa o ina mai mere ni. Amen. Pe mele le whalo ke lenga le mai. Sa ia whaamamawhaina le tā ua e le na o le whalongo. Ai a wao. Wao a o ina. I tātou e le tua e ala i le tuspa ia. O le mea nga le e mai. O le tā ua e le na o le whaalongo. Ai a wao. E wai le si mea le tā ua tine a. O le awa o lea ma whaasino lo watali po lo whaine ala le tuspaia. Le telo te imia ke vai kamiki e anu kelfongi. Wa kuku whaasau loko kamiki kelfongi. O le si te imi whai mai wako kelfongi whaafile mua. A le tā ua la pe o le maule na wato e pastal tai au le kamiki whale whai me poka lamel tai au. Ma naia ke le awa ongana. Kose maa. Ma naia i o le awa ongana. Te lo e a
ave whaaonga le o tātou whanau. Ke lo e o mai ana matua le koe ki aisia. Whamele kala, a o le tama e tusa mono. A o na matua, whamei le toi an wesia. Tu ia le tuspai. Kam fai fai le ka koe, ese ke fumba ke le ana o kako. E le whapela o kusi aku le lima ya o le ai. O le upo ia le atua la vea fo ile a watu le upo le atu. E le isi so ka koe le... E le isi so ka koe le la vea upo le atu. Au sa kua ka le vera loku la kua ka fo la vera fai kua la kua ka... Sa o le le ia. Isi kula vera. O le a fia umata atu a awa o le le. Aki a kune ke fongi fo le si kaya. So le a le si... Kami kikinga e fai mai langa. Lunga Facebook so le. E se a whainga e mea o e ala ki whaarong kula o me tangata matua upu kaukala. A upu whai o upu rei kai a ole o langa le ka miki ki i ringa ngana la. A ua wha o ngā ina. O lai wha o ngā te loa mātua le leitai a wha o ngā ki a polo ka ku whaango whanina. Lai ke fia whape manga ia le mea lai whai eke le loa ua wha o ngā. Wa e tatala le whai to e whape nganga ku wa ki a polo e whape nganga kaukala. E matua e fo le nata me te matua ma le mea ta o le nganga wi pari. Te faitio ono lewa e amatase amatanga leanga. E mana e whaia le nei atali te le po se whio sa mua e sa wai. E whai le nei atali i ma whamunianga i whanau tupulanga le teimi nei. Whamanuia fo i le atua whamalose e po karame atua. I le whafitu a pasta. Whafitu. E moni o te whai atu i ante o tō. O le whantutua mai i ante a. Wa i ante ia le ola e whaavavai. O le tā ua. O le tā ua. E pei ona whaonga ina e le upu tatonu. O lona winga o le whaawau. Whaawau pēr ona taritonu. E le whaatasi ona tātou taritonu. Ai tātou taritonu pēr. Ma whaatuatua ia Yesu. O le whaawinga ina o le upu taritonu. Whai mai le tala le whaipunga whasuma fitu. Amai. E moni te whaatu ia o le whaatuatua. O le taritonu whaawau. O le taritonu whai pēr. O le taritonu e tup e alu pēr. E le aise kei me umai. E mele si vanga. E masani ona whasili atu tai o lotu ia Yesu. E fia wha maunia iai, la jole mafua anga, e sili ai o ia nailo perfecta. Na wha manatu ma whailoa iai e Yesu, i le mana na tuuina atu, i ola tautua a, i le toafa, i le toafa, ngai ngā le tusinga e sotoa, o lo whamatala, o lo whamatala ai le ngai Yesu, le matautia, o le atua le ia te ia. E mai whasili, makua e le mwhaipunga whasu, le si whamtana ngana whasili ia, e mai masani o na whasili lau whailoku. Nei ngā whaipu whasuma whitu. Mai e moni whatu ia te o tau, o le whatu atua mai ia te ui ia te ia, le ola e whawau, wau hoi o le areto le ola. E reo mai talanga e whaipu suma whitu, masani o whasili atu, tai po le whailotu ia Yesu, e fia whaamaunia, ia i la tau le mafuanga. E sili ai o ia nai lo perfecta na whaamanatu ma whailo ia i Yesu le mana na tuina atu i ola tutua a ile toafa. Amen. Ile mea na ui mai ai, ile mea na ngai mai. Te lo ole matautia o le atua. Tangata mua muale nga makua ia le alianu ka ukia le atua mose. E te tele o wawenga. Na whaia mose inda wa ngai o. E a mai le nu. Wha a pēna na tua e le atuolo na a malose ma wha atanga e le atuolo na mana ngai oi e lunga i. Ma wha manatu wai e le nu e le aise si atua. Te tau fo ia whalau e ni wha pēa e nga ke kofo le atua lea e luatu ma mose. Na o fo ia mose. Na ia i loa ina ua wha i loa. E tele ni wawenga na tutupu e oar ke minga mai whafo mai kupiko. Le ala e tali e sufe mai i le tusinga e sotolo o whaamatala ai. Whaamanamana mai. Ona nā togo lea nei ai lima. Ua o fo i le whaapotonga. A tō uma o le whanaunga Israelu i le vā o sina. O le vā o ai lima. Masinai i le aso e tasi le se fulu ma le lima o lona lua o masina. Talu ona la tautu ua le nuu ai kupito. I le whaipula ngai e whaamatala mai ele mene o le whaipunga whawadu. Kusida kau. O au o le areto o lo whamatala e wale se ale ngā mea na whesili wa pēa o i le na tele a no numi o le matau po la waria.
o ile na tele na fete na ye ma fa pe na num bien ma ta po la wori ina wa ta ina wa pa ya Yesu le o onga o le me tau le Amen. e tonu fo yo ni se te o lo e fa ya o lo e fa pe na na talia le tino ma toto e tele o mala mala po la le wingo ne me Amen. ai nga fo ile mta o ne ta yo te fa na tuai le fa mtalanga Yesu fa meta Yesu fa pe fa sumo o le ne fa la sa ai tangata ma tau sia ai la tau mo le aso e tasi ai sa tau ona la tau mo ni fa la e tele yaso ma sa le mo fai ile nei a reto ona ta fia ila tau mai le oti e sili atu Yesu nai lo mose na ia o fo ino lo na soifu o ia o le a reto le o la mai le langi o ia fo ina te wha maria ina a toa toa i tātou ma ta watu i le ola, ta watu i le ola e whawau. Ma ia le se senga, o le se senga langa lengna tala noa e lo Yesu i le mata upulea, le whai upulea, ma ia wha manatu lo ina, ma ta watu, wa ngai ngai whai pue valua, e whawau. Whawau, me oa ole a reto le ola. Ia ngā. Ele manga ia ina ua whaamatala. O le se senga la le menda. O le se senga la le mele na toi whaamanatu Yesu i. Lengo le a reto lenga ai e po le manai lenga ai e i o tau tamai le taimi le na. E ai ana whioti. O le se senga. Na whapenana ai mamamai ma whioti ai. E rei whapena o le manai ai ana mai le atu e. E ai e rei se whaamai nei te tonu. A ole unga po le whamatalanga Yesu na whamatalanga. Ole se senga le areto le. E manai le man areto le tala noa o ia le areto. Amen. Ole areto le tala noa o ia. Whai mai o ia e ola i tangata pila. Ole ofo ina lona soifua o ia le areto ola. Mai le langi. O i lato mai. Le areto mai o ia foi. Na te whaamaria ina atu atu tātou ma tau atu i le ola e whaavau. Lewa wani mai e Yesu le tali wali ama nino le lei. Tali atu ma whaapenana whailo atu ia te ila atu wale fasili. Tole, e sa mea mai e lo kingo molo kuku. Amen. Kaka ele, wale mere wa tupu. O hoi tangata iu tei ale, au whailo atu. Wala me dhe maisi so o Yesu i le whaamatala, o le whaamatalanga lea. Nanu numi a toi mai stangata i. Nau ese mai ei malantou whaali lo latou le fia malantou whape a esole. Wa ese le kala moa kakai kai. Wa ese ale sau le fia ura sau. Wa whainga, wa kele ngau. Al mangingo yo le bere a mai. E sili atu Yesu nei lo mose. Le sili. E sili atu. O le kala moa. E peia nga ia i vai tengo mose. Ale manino ia le whama manga mai na ua sau Yesu. Le ua liu tino tangata ma Yesu. Sau o ia o le a reto le ola. Le la whai mai e sili atu ia nei lo mose. Ai kanga e whai kau mena le rima kasinga inga. Nei toi whama. O a o le a reto le ola na luifo mai le langi. Pe a ai se tasi le nei aneto. Ona ola i le o ia e whamamau. O le aneto fo'i o te avatu o lo tino lea. O te avatu maola o le lalolangi. Whai mailanga nga whaalau te lenga. Ma le winga o le whamatalanga le whaipuna. I le tūlanga lea. Le ngata whai mai. E whape whea ona fua i mai e le e Jesulu na tino e whai ma areto e ai. O le whasile le e. E whawhiwhea. Wale mea le lenga tupu ngeri whawhitau i lea. Ma le whe ese inga le wa tūla i mai. Onga o le whe talainga le ali. A le whe siri wa tūla i mai. E whawhiwhea. O le ale whainga ngā whai e Yesu. O le a ele ata le tau wali mai. Samoa e ma le atunu pere. E le ngata ia iutaia lewa i tau mai sa wa elu matangata na i sa tau wape nana tau ma manu e Yesu le winga o whaotanga ia i loa ma malama tangata i lona iai le taimi lea. Ma lona whape nana tu lai mai sauni atu e tali pupo ngā whaita i le anga i atu ia ma ngalo le lalolangi ato nei. O le tala no e lona tino mo lona toto. Le la e tali whai podesu matasi, lima tasi mai, pe a tātou a ai le areto le ola, o lona winga, o lo tātou tali a ina lea o ia i tātou o langa,
whaatasi pea maia i aso uma moana e tatau ona tātou talia ina leo e kiro ua vali mai vali a manino le lei mai ina ua tali Yesu manino matoi whapenana whaamanatu iai lenga le ta oto walvesiri e whawhewhia walvesiri mai e whawhewhia ona tātou fuho e mairi e Yesu lo na tino e whai ma kako ai ma whawhewhia a leo e whanongo e ua tali e Yesu Whamaile whamatanga pe a tātua ai le a reto le ola, o lo na winga, o lo tātou talia ina, tātou talia ina o ia, tātou talia ina o ia, whaatasi pe ma ia i aso uma. E lua lani vaenga o le mta upulea, e mate fia tala no iai, e au iai le so, me mua. Ole vaenga mua o le mta upulea mani, me mua. E ala i le taritonu, i lona maliu o le taulanga o lona tino ma lona toetu mai me lona lua e ala i le ofo ina atu o i tātou lava e ola mo ia whaalango atu i ana o onga ma lana talia ina ma whaamoe atu i lona mana ma lona nganga pa ia e soaswani mo i tātou ina ua tātou talia ina o ia e whai maali ma whaola i o tātou o langa o vaenga ia e rua e whaamala malama Yesu le tali atu i le lalolangi pe tali atu ia iutaia pe tali atu ia isa vaeru ia po tangata whai lotu sa ina whesiringia o mea tā ua ia kakaunga i loa tangata pasta. Amen, alleluia. Awhai mai le maia le mea lo o tako whasoa mai. Pe a tātoa aine a reto le ola. O lona winga o lo tātou talia ina le o ia i tātou o langa. Ma taus ma whaatasi pea ma ia i aso uma. Usa lai tala no mai le ngari kasi te aso. Aso uma. A e whalongo e whai mai o aso uma. E le whapea langa o le aso sae te alu e te talia Yesu e ve marima whaola. E le whapea na o le aso lule whai le fongo kakalo. E le whapena la songfua o le aso uma o lo langa e te talia ina Yesu o lo talia ina nga o le tino ma le toto Yesu ai le whapea le fese ka ila wari ia mai le amatanga whamala mai ngole mtau o la whamela tupi whawhenga me le tino ma me le toto ai wa whai mai lava whamanino me le upo le tua o se wa talia ina Yesu e vea mali ma whaula le ala mena le mole mau Yesu e maua ia le ola e whawhau. E le tasi la se aso le tano no lupo ne tua. O aso uma. Ia e talia ina Yesu. E te loa Yesu ia te o iau me whai. E te loa Yesu ia te o iau tanga ma le me te aluai, ma le me te whanuai. E o nai e te vai ele ata vai o Yesu. Wa e talia ina Yesu. I so se teimi o logo langa. E te le tala noa le tuanai, e te le whapalapala, e le alu solo lo teimi mea le lalulangi. Ai a tele lo teimi te nau wai le atua. Tele lo teimi te nau le upo le atua. Langa le whenui tala tus paia. O aso uma. Vemei, e ala i le tali tonu i lona maliu. A e kari kongu maliu o Yesu. E te manu manu. O ale mele, le sile me maea whero saunanga lau sunga. Awa le mea e le whapea na le aso e tasi. Amen. Tu so lo tātou talia ino Yesu e whai marima whaola ua tātou i o ina. Ua oti lo tangata tuai. Danga talanga loko nito mta apu e nwhai pesufi suwad. O se o ia ke wisu tangata fōi whauta ua mwai me tuai whafōwina me uma. E le toi ola oi. O lo talia ina leo le tino. O lo talia ina o lo na maliu. Ua e whapea tu ua lava matitoi. Ua lava lea moa. Wa mei e lua manea le vai e le mata upu lea. Mua. E ala i le tātou tonu atu i lona maliu mo lona toetu manu malo. Talia ina o le taulanga o lona tino na ma lona toetu mai ina ie woti. Lua e ala i le ofo ina atu o tātou lava ola mo ia whaa lango atu i ana o onga ma lana ta inga ma whaa moe atu i lona mana ma lona nganga pa ia soswani mo i tātou i le fiai o tātou i tono le whaoratanga le ati. Longa winga o mea tā ua nei e ao ona tātou sa paia ma tātou tau avea pea i aso o malole a tau ave me le au nga. Ai a tātou fi nau e tau ave me nei ma tātou vea ma ave o se fua e tau ave pe i aso uma. E lea pea i ate oi ma e whaalongo longo i ate oi i aso uma i lana feta lainga i ate oi.
Mea fa me tala ta vita sala mai fasu mai van. Alo fa po fa me o te ma fau I lo alofa le ali I. E tau ave pea, ia so uma, ele ma fau se asustasi. Ele ma fau na se mea mana o ia mau mai umalo, e mau aloa umalo ma fau. O lo man, o le whaatino o le wha o le melea. E whaatino o se taimi umi e te whaatino I nai. O le taimi umi lea, o lo wola ali mainga, o lo o atangia ai, le ola o le soifua ke wiso lona maliu mo lona toi tu malo. Fai mai tala le apostolo mātou tau ave o mātou tino le maliu ke wiso. Amen. Io, mātou tau ave I o mātou o langa I o lona maliu. Ma mea uma whainta aisa. Langa o lewe wha mao nia o lātou o langa. Amen. E wha mao nia o lātou loto. Ma lo lātou tali tō nunga I le mea. O ai se la le fa pe na talia le na vai Amen. Le alanga linga vai ai nei manatu e luanga e mai e ala I lo tatonunga mai fa tua ia tu ia te elo na maliu mono na tu man malo fa pe na ona ve Yesu mali ma fa ola ia te oe lua e ala I lo wofo ina atu lo wola e te ola ina na o onga ma e fa tua ma e savali ai ma e savali ma e ola ina ana onga pe ona tato ye fa pe na ve oe ma e talia ina lo na nganga e te lua ma futa ma lua nga lue e fa pe na fa tau se o le aso tato te o e fa mai tala Yesu o te toe fa tu ina ia e manatua ia e manatua le maule a pastor le maule le fai pule bo val le tusila e Ionae e lim fa mai Aua tau te ofo le nei mea, awa e o mai le aso e whaalongo ai I lona leo, o ina tau uma ua I tunga mau, mana tau o mai, mana tau o mai, te me aua kako ke ofo. O leo e tātou te le lalolangi, leo e lalolangi, tātou tā pena, awa e le toi ai se sala mo I tu atu, e le toi ai ase mea, mea le whemele taltusi, aua tau te ofo le nei mea, so la, le alo wata ola, le lalolangi lo tanto iai ia e ola tapen langa e lua ia taunga le ika leo le ika ko e ola fa vau ia male ari se o ia e te ola tapen ai la manu le maualo wa vanua manu maualo soifu mo Amen. Ole vanga ta wan na ole tu. Kama tu ole tala tu sia matapu mo tu konito matapu suma lima lua se fa solo lima faleta no mai tala l'apostolo o ti o ti o le wa to e le aso. O lo woti o lo nuia na te fa tau nuina. Na te fa mau tu wa ti le ina. Le na le leima le na manuia. Pe a fai te talia ina la na o onga. Amen. Pe alo fai tu le melenga ringa feto so inga manatu malangona le au itaia o au so. Ua feto so ina wale mautonu wale le leipo le o fai tonu po le aere sa o saunoanga. O ke lo fai langona nga e te lo taime o ya te tato. Ma fu anga ona wale ai lea. Le malamalama. Ai malamalama I le atua mala na upu. Ma e whaatanga peale ngango le ri e o ina tātou I atusa ma le mea lo o whaitau ma e whaitau ma e whaanongolongo I le o mai au auna. E whai lea ma whaamonianga I lo soifua. I lolo tango tuku whape, nana e whape I fua ele la ngona wai te ena. Ia ma vele ma mea o se o ave whamtau pufole le sao. Le se mea tonu. Ai e whaatanga pe o le mere tau watu e le mea na tupu ia I le au utaia whape a fua au so. Lea la na ringa ma fua. Lea la tupu I le whaipunga I lima sumare ono whamole. O le ai I lo tino mainu I lo totu e tu mau o ia I antia. O au fo I antia. Ia. O nga ole tu la fuma tu o tu la fongo le ale fengen tuai sai ai. Aua le fa maring toto lo inga le kitso no mta au po sufi tsuru o sutas. O lo tala no tu la fono na Israel sai ai. Na mai le tu aua ne fa maring toto aua ne fa mere sa ona. E le ala ile tatonunga le Israel po intai taimi le ma fu ai ona yefte na inga le. A le lama ta mo fai su e mo moli le fa amala manga ia I loa tangata. Ma ia fa pe nana be eselo la to ma fo fa
whaana mua sai ai, a ia whaafowina I lātou langa o le tala noma lea, whaalinga o le ola. Le mea alofa o le ola, lea mai lefe mai tale Yesu fe mai le, whalau te lenga. O se whiau na whetalai ai. O se whiau na whetalai ai, tangata, whate ia ai tangata. O le ai o le tino, ma le hingu le toto, ai mai se lava tai o kalesia. Awa e whaasaina I le tulafono, wal mea wadi tusera, I le wakito I le whaasā tulafono le atua I whengu tuai ia. Ai alona whaalawe, o le a mai le mea tuai lea, e fiufieile, e tau fiufieile mea le, nau ina mea fo. Se ia whapena, le whanga whenga tā o na urufia, le nganga I tutonu, le ngala sau ma lea, mawhofo tuai. E sau mawa onga tuai. Ai whaatanga I le ngangoleria ta tala lo loto, ai whaatanga Yesu e te iloa ai le wingo langa upule tana. Mai le whawawina le mena I le lima whaipon peta, e leo le winga le na o le whetalainga Yesu, o lo whaasingo ilo na ola, e avesea ma o lātou, mo lātou ola, ai sa le ma whailawa, ona la tau tonu ina le nei mata upu po le nei mea tana noa o le mele wa lenga umi na fate nga ila wari o le nei tau wha amala malama Yesu le winga o lona maliu malona toi tu ina ia abe sema inua la tau le sala ala lava fai mai la lava fina mai la fo la mau o la tau loto tu la fo matua e sala e luma ko e tau stu la fo no ta le vanga e o le mele na tupu ne le tauale. Tu e o so fai le tauale. O la e o so fai tonu o le sapati e le ma whainga nga yoi nisi. O tala fo e tangata wakele i o Israel, o tala tangata na malanga Israel. Pe o le sale ka kaisi a kisa mea langa fo i wha maru e tangata tu la fo. Le fo le o le taimi lea. Le fo e tala no Yesu e sau fo Yesu a e makua ma kila tu maoloto tangata i le tu la fo no lantou ia. O le whaamanatu, e le o winga ngā lautala, le kau whaole o le ama whaamatala atu lau, ngai tai o kalesia, le taimi ma le au I taia whapea fwoi au so, le o le winga ngā lautala. Le alawa ngai iwa ngā o ese mai nisi o lau so, ma la tau li liu ese ai, ma la ko ke enga loi ngai Yesu ese ai, ua le ai se tari tonunga. Ai na mafua anga se, ua whaale tino o langa lai maui o la tau loto. Ia, o le mea taatele ngā le nei taia. O le mea taatele, ea kakakau ke mafuta vatas. Aia vai fo ila wo, ia pea nau whai atu, le waka te sema. Ia, a makampa o mai pese fo ila ia. Ka kika e fuka fiu, umasai rua te sema o le koe sa, eva kungalai siwa mai ori, I ori, le penina. Ke eo ka fume, wa, whai asinga pisi. Alai pisi paki. Ale fe mai kala Yesu. Ele o le winga. O le tau whaapena. Ke ia leo whaamamuru. Whaamamuru mai o le kule. Ale lo ese le me fo o. Ese le o ia. Le winga o le mta. Matulanga pena. Na whao ngai le au tustala. O le tala le whaapea fo ile au apostolo o Paulo. Le whaatusa o le tino. Ma le toto o le whengainga. O le whengainga le akewiso. I le tātou si o manga nei. E whai ma wha manatu I lona maliu. E whai te whaalonga o ona le atua. Ua whapenana tofi le tino o te wiso e whai ma wha manatu. Ai ma einu e manatua lona maliu ma lona toitu man malo. E pauala le mea le wha manatu ia te tātou. Mai mea umalawa le eisem. E pauala. Ua vere. Ma me wa ese ya fo ela mona le awali wa ese fo la tu tonu wa le ese la tu o lo inga la tu fa matala o le mesinga o le nei tu fa matala fa ma o le ese la ese mele sa go ya e kala ngoa mai tua e ka milo mai ai ko se manga be fa penga le ko po me te ni ya e ka mo fa se me ai ka milo mai ai ko se ala o le kito fe mai ma ku se me o le fa marin ko o ngi fa ko ai mar ko va fe lang fa de me o ki mo ko ko actually ai le ilo ana fa le nganga o la to ma fu ia nga de la ma fu sa ura ia ringa fa ile fa puna e ono suma to ono fe mai ono to o le nganga le o le tupu mai o le nganga le na tupu ai le ola
O le au ngale mai ele au ngale tino I se mea o upu o te whai atu ia te o tōu o le anganga ia o le ola fo ia pe tai o isi o tōu e le whantutua lava a wa sila fia I Yesu talu lava le amatanga o isi o e na le whantutua ma le tasi na whaalataina o ia tau e ngawhai poe ono su whao ngongo lima wa ia whetara ia tu foi o le mea lea na o whai atu ai I ati o tōu e le mawhai e se tasi o na sau I ati au pe a le fo ina atu ai I ati ia e lo utama ia ngā kongu ala le ngā karango Yesu o re ngā luenga lunga tama o mea umalawa e tō singa me ia le mana lunga ngawhai mai o le ngangpa ia na te au maia le ola wha le nganga awa fo ia au noa ma le ngā luenga le ngangpa ia e le mawhai o na tātou lor tātou ola ina le ola fōuna su fitua o le wha fo wina o I tātou wha le nganga e amata ma wha wina e le atua I lona mana lea le ngangpa ia le ngalua tone a te tātou o longo winga e te tau na tātou whaatanga wana mea whangtātere mene o le ai o se mawhawhawha le nganga e tala no maina, tala no le tino lea le mawhuai whai a me mau ese kwa le ai ma se awa no le ngangpa ia e ngalue mai ai e wha mautu wina I te toni a te oe mau le winga o le FAAOLATAGA ke wiso e le mawhai foi na tātou mawaina pe a whai o le tali lava lea a whai o le manatu lava lea ai utaia mai sa wala elma lea uso sai e tutusa maula ngona I le aso le nei le tala noa o le mea le kase tupu ai a whai mai tala tupu a whai e wha mawalalo le loto tangata talia ma le loto wha mawalalo le upu o le FAAOLATAGA ke wiso ua fola nanga whai mai tala tusa mateo ma taa pori suma wala alo no whai kung muri anga I whai mai o te iate o te whai nu umalawa maso ta watu mori atu o te iate o tofo longo winga e le mawhena tu ua e wha pe nana tātou roa e wha o ngā tātou le atua mo mori le whiau a o ia na te au maia wa longo e tala Yesu le whai e le mawhaina sausis e le mawhai o na maga se koe whai kaukasi e punga e wha mole ono tolu o le ongo lima o le tā ua le mere whai mai o le ngaluenga le ngapa ia ngate au maia e leo le whaifia au e leo tangata o le nganga o le atua le ngate ono tolu se o le ongo lima whampona o le nganga lea e tupu ai le ola e le au ngā le tino I se mea o upu o te whai atu I ati o tō o le nganga ia o le ola fo ia e ono wha peitai o isi o tō e le whatuatua lava a wa ua sila fia I Yesu talu lava le amatanga o isi o e na le whatuatua ma le tasi na whaanataina o ia mai ua ia whetalai atu foi o le mea lea na o whai atu wai I ati o tō e le mawhai e se tasi o na sau I ati au pe a le foi na atu ai ia e le mawhai e seisi e le mawhai foi e mātou nei au na pōwhai au o na e mātou te whaati noa lava le ngā luenga whai ai a le fina ngalo le atua tisa e le au maia oe o na sira fia le atua po le ale me le tupu e te whaalongo tāla ma le ustai ma o le whaalongo e le mwhai lava na tō sina mai whai mare tala Yesu o a ina wo ese le au so whai mai ka le Yesu ia ananga wo umana uloa na uloa mai ana mon mena e le aia so tautu ma o tau ia no mai wha leo ngolua le tautu e kukele ku maui nga uloa langa le ele ia mai o tau e o arka ngake whaakanga wero la bea kua marka ai o no ole tāua nei mea le ngo foi marka kai kongu e maria i ngala ingu ale ai o ingu se puwai asko ingo iuka ngake le lo o ia la la e wha pia kaka le o wakei wha e o ale kaka le wha raka wakei da uri wakei uam kua ke ia maa kua ke ia ai se ale me o wha te ia ai se ale me o tupo ele la ngona le ngai loa e wha le nganga mea tino e ngongofo mai ala la wali ia na muli mai ai e se ale mea le ele ma fofa e ese ale me reiro la tau langona e ese ale me eio la tau fa malo matala Yesu fa ipunga e ono suma ono talu ai ua o ese isi o ona so o e to tele I tua ai le I to e FAAOLATAGA na to maia ona fa pe atu le o Yesu I le to se fulu ma le to lua pe to te fia o ese foi
ona tali mai lea o Simona Petelu ia te ia lea li ie a mātou o ea ia te ai. O ia te oe upu o le ola e whaapavau. Amen. Amen. Fai kau mole. Ua mātou tali tonu, ma ua mātou I loa o oe o le paia o le atua. Ua tali atu Iesu ia te ina tou. Na o le filifilia ea o tou e toa se fulu ma le toa lua. A o le tasi o tou o le ti a polo ia. Ua fetala I atu ai o ia ia yuta. Le atali o Simona. Le se karwa. Awa o ia o le na whalataina o ia. O le tasi fo I lea. O le toa se fulu ma le toa lua. Ia se whau te sa moe mero tule. Amen. Le uka ko mai I le wha moe o le pokalame le pōlen le aso le nei. Ma lo tātou tātou nunga leo iei. Pai o le te leo le pokalame. Na tau mo whai. O le launga le Iesu le tau wha malamlama le whau o le whaolitanga. I le whesili e tangata I. Na ena whesili mai na whai purufuru lua. Te whaangata mai ngā le whai pua tosu ma le ono. Tosu fitu. O lai wha matala ta I tasi e lo I ngā Iesu le winga o mele. O mai lo I le mele. Winga le tino malo na tato. Wale au tūnga le tato. Tāpu o le mānai moni le mai le langa. O ia foila e pauleo le tangata e mawhai e ona tātou loa le manuia e whaapau o le atua. O le manuia nai le mawhai. A wala ua o mai whai mai le whaamatalanga le au ana a vea ai upua Iesu na whai. Ma mafu anga na tu umuri ai nisi sa muri a te ia. Mafu anga isa. O le silea mafutanga ta atele le teine lea. O tangata ma lai mafuta ai e ke ia wa ke ia wa fairly what ko ye ona mafuanga se o le e se le fa ma o ni le tu le na fe mai o la na upo tu sa lo te tato so se tangata la va le tali e ina le me moni e ese mai ese fe mai le tali Yesu e le un tangata ina mai e tamai amen. Nang whamelanga tala, la tau e au mai e tō sina me tama, la na o la tau ai. Longa winga, a whai ele o la vea ai, nisi le, ono o sila fia le atua, ono I ai, ia ni tūlanga, le ai se alofa, le ai se tatonunga, le ai se o langa, wha maoni ma te te pea. Whai mailo tala Iesu inga whaipunga ma nea, e ono whai tau, e mai le whai, mai I le whaipunga e ono lima, mai le whaipunga whaipunga e ono lima, e le ma whai se tasi, ona sau ia te au pe ale fua ina atu ai a te ia e lo utama. Longo winga pe toi whamatala ma toi whamanama. O tasila ia mea, o mera ia whawha mai a tonu la tau loa ele a vea o ia matupu ma le mesia sa la tau whaatali ia. E le man navu e ngā wai atu ilona loto I mea na mana na o iai. Lua sa le whaamawhanwhana le whaatua a e leo ngā ruenga. Sa le whaamawhaina, le whaatua a e leo ngā ruenga. O ne mea nuna wha. Sa whainta o na manamnama ia o onga. Ma nisi o ana upu sa la tau iai le ti ngai o le sa oai le ti ngai o la tau loto. Amen. E ti ngai le mea moni. E moni ale upo le atu e ti ngai le mea moni. A le mea moni fo na tu sa lo to ina tato. Tupu ele mele lei. E tupu ele mele lei. Ai ele mele lei le. Leo wai loa ai le tangata leo o ia skoinga ukala sa fa era ia le. Pa penga pa ko ke skoinga e o ai le ringa. O la kali o kia por fu o kia polo la vai. Mo folo. No folo ke iro pe o. Ke iro. Le la ka sa mai o ia la lo mo welo. So se tangata le ai se tangata le langi man langi le loa e tama. La fe metala Yesu. E le mawhai sesi o na sau pe ale a wina mai e lo tama. Nongo winga, o lesi lea ngā luenga tele e lo tātou tiro iai. O le ngā luenga le la ngang o le li o le au mainga tangata te tonu. Ina ia whaola, a whaila e te le talia ina le wala au lo te te e mani langona ma sila fia le atua i le mele e whaapea nana e le tali tonu ina. Sila fia fo le atua lo te tonua te le mana o talia lava. E te le tali tonu lava le whaolatanga o le unga lava la le uwhai mai tala Iesu. Le ala manga e le kali whamelo i le talinga e ngā... I le... I ngā le... Pea i ngā le whaipunga e ono suma fitu. Se ono fitu ma le ongo waru.
Ona fitu mai. Ona whapea atu leo Iesu le to se fulu ma le to lua. Pe to te fia o ese foi. Ona tani mai leo Simona Petelu i ante ia lele i ama to o ea i ante ai. O i ante oi upo le ola e whamava. Ma ia le karia Simona. Ma ia le tali le tangata e. Le ono fitu ma le ono vanu. Ia ono fitu ma le ono varunga. O le ono iwa. O le ono iwa. Ua mātou tali tonu, ma ua mātou i loa o oe o le paia, o le atua, ua tali atu Iesu i ante i nātou. Na o le whiwhidia e o tau e to se fulu ma le tōlua. A le tasi o tau ti a polo ia. O le wa tātou Iesu ui o le nei aso. Amen. A o tātou Iesu ui, e se le mānei ale whai ungo le upo Iesu. Amen. Na o lava le tala Iesu e tātou e tatonu. Amen. Tonu le kalesia. O e fole te tonu le ngaluenga. O au fole te nofnofu atu. Au na le atua. Ma le au fai ngaluenga. Na toe fesili ngia lava Iesu. Na toe fesili ngia Iesu. E faa pe i. Pe tenu le aso uloto. A e fia muli lama oe i le melea. Penga la wako mai atu. Amen. Aua ke ngofu mai pe a fai le mo i lo uloto. Amen. Ai fai le kala Iesu, ai lole Iesu le loto pete. Mala tau e titoe mai. Koe la vea koe ngā maiuka. Te lei fifiria e o tau whamena fai poe ono suma fitu fa pēr ono whamtalanga. Na whasile a Iesu i le au so. Pē la tau te fia o ese fo. Na ia fai loa pē la tau te fia te ena pē talia o ia. E lei tau mawhai Iesu e te tangata e winga ia o onga. Sāna ona le ia te ia. Ta watu le mea moni. O le tele o le faa longo o tangata i le fe au moni o Iesu. O le tele fo i lea o lo lātou faa potonga. Ini vaenga se lua e tali sa ili le faa maoni o ia mea. O puma fia mana mnama a tele faa tasi. Ma i lātou na le te ena Iesu ona sā lātou le fia i mea na lātou whaalongo iai. Le mea mo ia ia sā moa le tai are nei. O le winga le vasili a Iesu sā tau mwhai whaamanatu ia pete. E le o le winga o lona vasili ina ia te ena tangata. Pe turi ese lo tangata ia. E o ala uso. No, sā iaia le langona e fia whaapenana whaamaunia. O le winga le awa onga, langa tala tusa e Peru. O le awa onga le se mea fia ai a uma e whapena ona ori o tātou loto. O le awa onga se me tāua, leanga tamu whai e sua toi tofu. O le tele o le whaalongo o tangata i le whiau moni o Iesu, o le tele fo i lea ole la tau wha poto ini vaenga e tamu whai e tisikasi le mata opu pe wha maonia pe sa o pe se se lea na maua i leo so mai tala tali whai punga e ono wad mai ina ua tu ua e le tele o tangata o e sa mulmuri a Iesu sa e fesiri fo i lona au so pe la tau te whai mai la tau pe ofo i mai la tau matali atu pe telu o hai a ma tau o iai e ui lava ina olo iai le tele o filosofia ma ta ua ae na o oe Iesu lava olo iai upu o le ola e wha vau o ia o le wha pongai o mea le lei wha mai le tala pe telu o ke mako ke le kalia inga le mea na Iesu e ua o tangata i o lātou filosofia, ma lātou onga, ma lātou fui, mea lātou teilo, ma lātou te le muri ai. Ma lātou te le muri onga le whapo ngai o le mea nei, me momua, o mātou lo le mele ngai lo e petelu. Sa moai, o le mele na tau e petelu, whai mai le whai pue ono walu, o na tali atu le petelu i a te lātou leali e, a mātou oe, a te oe, le ola, upo le ola, e whaavavau, mea lo na lua, o mātou te tonu, o mātou loa, o oe o le keriso, o le alo, o le atua. Amen. Na matua ma nei alawa, le tali na tali ei. Amen. Whai mai lere whamutalanga, e ma futa pēr mai i aso uma, ai maise alawa, pe a o mai
whaingata. O le winga nganga le tali ia a Petelu na tali atu. Le ngata na inform pe na expresse Petelu ia Yesu o ia ole e mawai le ola e whaavau. Lua o oe o le alo le atua. O aila la mako o iei. Amen. O aila fai, o aila matu e mo mele mele matu manau ai. Yesu ele mo fai na matu o. Sa mo ai ma le atunu pele whapea umale la ngona le whiau le so. Praise the Lord. O aila o iei e o Yesu. Matu te le tu ua. Amen. Matu te le tu ua. Langa manga ele kala al tusila e pelu sei. O tusila e pelu le ngā whamele whama talanga tusila e pelu. O lo whama tala tusila e pelu. E pelu mtapu sifuru pe toru wanu toru iwa. Whamele kala pe kelu. Mako kele o ela mako o iai. Yesu o ia te oe le ola. O ia te oe le manuia. O ia te oe me matu te mawai le ola e whavau e le mau e sesi o le lalorangi le nei. Amen. O ia matu o iai. Sa moai male atunu pele nei tae. Pauale tangata te mau le ola e whavau. Amen. Pauale tangata te mau le ola e whavau na o Yesu. Lua, whamei pe teru. O matu lo nei o oe o le alo o le atua. Amen. E tau atu ia Yesu, e le ai se tasi na te amaia le ola wana o oe. E le ai fo i seise mwhai o na mātou manuia ai wana o oe. Na o oe o le alo le atua, le ai se si tangata e tau o ia le atali o le atua na o oe lava. Peia o na ta ue Petelu, ma wha manatu Petelu, ina ia i loa tangata, e le ia se si whape na fo le winga le au le so, sa moai. Ma le atunu pele. E le ai se te mau ele o le whabau na o Yesu e te mau ai. Fa mai lor tala e pelu la tōi mtapu se furu e pe tōru wanu matoru iwa. A o oe, a o mātou e ling tangata tu muri. Tōru wanu whai pe tōru iwa. A makana whai kau le koru ongo, koru fiku, koru wanu, koru iwa mole a. Awa o ngā ia te o tōu le onu sai. Ina ia maua e o tōu le mea na folo aina. Pe a uma o na whaia e o tōu le finangalo o le tua. Awa e te toe i te iti lava. O na o mai ai lea o le maliu mai e le whaatuai mai lava. A o le ola o le man o le... A o le ola, e le a ni o tonu i le whaatotua, i le male ai ola le ani o tonu i le whaatotua, i le malea, e tu umuri le, e tu umuri e le fia lava lo roto i a te ia. A o i tātou e le o ini tu umuri i le malea, ai whaatotua e ola i le hanga. Ai le manei o le toi whautuanga sa mua tai aone. Pei ona toi whamanatu le upo le atua le tai au nei pe ona whemai. Ai ola lea mea tonu i le whaatua i le malea a tu muri e le fia lava lo loto i a te ia. A o i tātou e leni i e tu muri i le malaya a e whaatua e ola ai. O le whe au lea mo i tātou le nei tai au. E le o oe, e le o au, e le o tātou tangata tu muri. I le malaya a o tangata ia. E whapena o na tātou whaatua i le manuia e whaavo. Whamai Yesu, whamai Petelu, o ai a mātou o iai. Samo ai, o ai a tātou o iai. O ia o le ola, o ia tātou te mau i le ola e whaavau. O ia foi e na te au mai le manuia e whaavau. Pea na e whaalongo le tai au nei o toi whamanatu mai le fionga le atua ia te tātou. Ina ia tātou loa, wa toi whamanatu e le aposto, e le tusi a Petelu, a e pelu, o lo whamanatu e, a wa o ngai ate o tau le on sa, ina ia maua o tau le nāmea, na fola ina, a uma o na whaia o tau, le whina ngalo le atua, a wa e toi titi lava, o na o mai e lea o le maliu mai, e le whatuai mai lava, ai ola le ami o tonu i le whatuatua, i le malea atu muri e le fifia lava lo loto i ateia a o i la tau e le ni tu muri i le malaya a o le whaatua e olai. O ka se maa ia sa mua i le nei tai au o le whaolatanga le a Iesu ke wiso mo e maa. A e whaalongolongo i le nei tai au le o oe se tangata tu muri.
a le fa mere tala e tusa e pelo toi titi lava e le koe umi staini a o alanga ina le leo le whaaolataga a o pese ma whapena o na mori atu le FAAO le nei tae au o le leo le whaaolataga sa moai ma le atunu pele e le ai se tasi tatu te mau e leo le whaavaua na o Yesu e mau e leo le whaavaua ia whamanuia le atu le nei tae au i lo whaalongo mai ia e me se fo i tatu mafutanga ia vi le tua whaftai le tua le nei aso le whaua mai ale upua le tua ia mo le tfo le whamalo ma le whaftai o le afo i se upua la vale o le longo le lei fo i se whalongo ia la fo i nune ai na i le o e lava lo iai le ato toa ia le talo ia whamanuia le tua ia anti oe i tua asina sina so tatua tunuu nga ta fulio la ofa inga lwenga tatofi le tua suma fo le whatonu ma le whatua ma le whanau ia whi le whamanianga le tua le niasu whamanuia le tua whia manga lwenga lo tole le niasu whamanuia fwi le tua le whenga nei nga tu whatasi wa fo le folfolo ina le upo le tua tupu lava le whatutua le taulongolongo atu le upo le tua e mate le whatutua pe ale isi taulongolongo atu mea fo le wana fo le matu mai longolongo pele upo le tua ia tupu maola isi anganga o tau whawai vai le ia whamanuia le tua la upu e matu le upu i ofi maloto fina ngalo lau whanau ia whamanuia le nei aso na Yesu amene ia reri ia sunga ia pasta tawita tan malie ia pe ona matu lua toi tatu pokalami le leo le whautanga ia sa moema le tunu pele le mawai lava o loto manganga o le nei au nanga ina ia whapenana long pueri pea ia man mamalu o tatu o tunu ia whelava so se mea se staffa mauma ia whamanu ia tele le atua le nei aso ia ilanga le leo le atua whapenana taitolua whaia lau whiwhiringa manaia whaia lau whiwhiringa sauloto whaia lau whiwhiringa mautu i le nei aso talia Yesu whametala pe telu o aia matou o ia Yesu o oro ia upule ola e whametala e pelu matou te le tu umuri o matou o tangata o le whatuatua e ola ai matou whamulia le atua le nei tae au anga le lei foi se upu a se ngangana ua le tautumali le whaafonfonga ia marua me whale alolo to finga ngalo ia whamanuia mai le atua le nei ia la tatu talo matou toi momoli le viinga i lau fio ma matou momoli le whaafitai i lau fio lo matou tamae o lau upu lea ua toto whaawanga i le nei aso wa sa saa le uta le whai mea le so lo matou atua i le manoloa nganga pe ona matou tautalangia i le mawhaia i matou whaamoemoenga lea i lau mana e te whapenana e ngalue pe lau upu e te tōsi na ai tangata whea lava le mea loo maua ma whanangolongo whapenana e whaiara whiwhiringa ma lui ai o lātou loto i a lātou whaia se whiwhiringa le lei ma talia whea lava le whata e mwhaina o na lātou au nai a ua whapenana whaia se whiwhiringa whamanuia lau o una nei whaitua ma le ngā luenga manuia lau o una whaatonu ma le whaitua me se foile no foi alo fa pe fole sunga le lango sunga toina ia ile anga le leo la fio me se o no auto va mai so se va engo le nei atunu ma sa mo ma la langi o lo talo ma la to fata le nei au nanga le klopo kintam TV lungo le ia la fio ma tu fa tasi ai ma se foi pa anga lungo le YouTube channel fa ma lui atu ia la to lo ma o mata mai mo mai whamanuia i lātou fufuanga ma tiuta ma whaiwa toi nei aso whamanuia whai lau fio i lungo o le Facebook Live anga le lei ma whamanuia i atu i lātou whaafitai mo le nei maasina ua mātou amata maasina muri o le nei tausanga whaafitai tele lava i lau fio i lau alofa mai ale amatanga le nei tausanga se o mai le nei tai au e matau tia va vengo lo wanga le lei i le soifua mo le olo mātou mai mo ma mātou mata ma mātou baba ai lo ngai o inga nei ia lofangia fela sa inga tiuta ma faiva i lātou lo ngā rue ia iai ma le file mua lau fia whai man wia nei aso e ala lo whaatasi mai lo mātou ali i le fisoso ani mai o lo wanganga lo mātou ti talo lea ma lo mātou ti talo li lo whaatasi ma lo wanganga whai lo fina ngā lo me lo sua fa Yesu ole bala wa to le amen amen lo ma to mai fo ya tu le vi ma to ale ya te ma to au wa ne ya ma to to ma le vi ngai lo fi ma le fa tai
Whamavia na uona, palo tutele, fa te te leo la uloto.